Ate, walang kilo. Sarap po na, sis, ah. Ito man, sir. Ate, naman. Ate. Ano ba po yung sili-sili babantayan? Sismin. Hapon ba? Man. Ha? Lisensa? Ayan? Umay ka siya eh. labat. Pahabol. Ay, bagay mo po, 20, 20 lang, 20. Ano yun? Para sure. No plante. Para masisay. Natikan la, sir. Kayla. Natik, sir. Tigara, sir. Boto. Maripat ka sa pamilya. Dun sa Salay? Tama ka na lang dyan, Lloyd. Lakad, lakad na. Lakad na, malapit lang. Pulis ni diaman, di ba? Pulis ni diaman. Sa Luzon.